Í frumskógi málfræðinnar getum við rekist á kynlegan kvist eða kynlega kvisti. Hvort væri það? Í rannsóknum okkar á tungumálinu munum við rekast á orð sem taka á sig breytta mynd eftir því hvort við erum með eitthvað sem stendur eitt og sér eða þegar hlutirnir sem ræðir eru fleiri. Í íslensku erum við með tvær tölur sem við köllum eintölu og fleirtölu. Einn hestur, margir hestar. Ein hurð, margar hurðir. Eitt barn, mörg börn. Þegar við lýsum málinu þá notum við orðin eintala og fleirtala aftur og aftur og það eins gott að stinga þeim í bakpokann til þess að hafa þau með í ferðalaginu. Svo það kynið. Sum orð hafa fast kyn meðan önnur breytast þegar þau standa með orðum í mismunandi kynjum. En orðið kyn í málfræði hefur ekki sömu merkingu og orðið kyn þegar við mannfólk skilgreinum kyn okkar, eða ekki. Málfræðilega í íslensku 3 kyn og kallast karlkyn, kvenkyn og hvorugkyn. Nafnorð hafa fast kyn og sá sem hefur alist upp í íslensku málumhverfi hefur góða tilfinningu fyrir því af hvaða málfræðilega kyni orðið Til að greina kyn nafnorða til dæmis hægt að nota þá aðferð að setja persónufornöfnin hann, hún eða það fyrir framan orðið sé það í eintölu eða þeir, þær eða þau sé það í fleirtölu. Og þið vitið miklu meira málfræði en þið kannski haldið. Máltilfinningin ykkar mun finna hvaða persónufornafn rétt að nota. Þannig mynduð þið nota orðið hann fyrir framan orðið hestur, hann hesturinn og þið mynduð sjá að orðið í karlkyni. Hún fyrir framan orðið hurð, hún hurðin og sjá að orðið í kvenkyni. Og orðið það fyrir framan hús, það húsið og sjá að það í hvorugkyni. Orð í sumum öðrum orðflokkum breytast eftir kyni orðsins sem það stendur með eða kemur í staðinn fyrir í setningu. Þetta á til dæmis við lýsingarorð. Fallegur hestur, falleg hurð, fallegt hús. Eins og ég sagði áðan, þá málfræðilegt kyn og það hvernig við skilgreinum okkar eigið kyn eða líffræðilegt kyn dýra ekki það sama. Við eigum til dæmis orð í hvorugkyni sem notað yfir líffræðilegt karlkyn ákveðinnar dýrategundar. Vitið þið hvaða dýr það Hér vísbending, það stjörnumerki. Hér önnur vísbending. Naut, það nautið. Og þá vitið þið ýmislegt kyn og tölu.